Lang at Cybongo mewn digonedd o le fan hyn. Cybongo yn brasgamu dros y llinell hanner. Rhys yn gofyn am y bel a Rosco. Di Rosco'n camsefyll. Dyn ni parhau ddyn o dros bos. O, Sodi oedd yno yn llithro bron yn canfod. Mae bel nôl at Reynolds. Yn cael ei tharo lawr. Mae wedi gwyro o ddiar Tom Price. A Ryan Reynolds, wel fe sgoriodd e gol y sadwrn ddiwetha. A mae wedi sgorio eto. Ac reit ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma, yr ymwelwyr sydd ar y blaen. Llansawel dim, Met Caerdydd 1. Pawb yng nghysgod y bar wrth i Reynolds i daro honna. Wel, Pennock yn goffod paffio hwnna'n glir. Mae at Rosco'r croeso tuag at y pennar. Ac mae'n ail gol i'r Met. A Matt Chubb gyda'r peniad. Reit ar draws llinell y gol ac i'r gornel isa. Wel, am 5 munud anhygoel i'r Met ar ddiwedd yr hanner cynta. Reynolds ar gynta, Matt Chubb ar ail. Ac am ddiweddglo i'r hanner cynta yma, mi fydd Ryan Jenkins wrth i fodd. Lang sydd yno yn clirio mynd yn hir. Sam Jones ar ei holi. Oedd Bale yn taro Sam Jones, allai gael mae mewn wedi wneud yn dda. Rhys yn gofyn amdani yn y cwrt Cosby. Sam Jones mae'n parhau i fynd yr hediad at Ryan Reynolds ar ac yn taro'r postyn. Wel, am ergyd gan Ryan Reynolds yn edrych am ei ail. A oedd Pennock ddim yn agos at hynny, ond Llansawel yn ceisio gwrthymosod, ond mae'n dacl dda gan Fil. Ond am ddechreuad fydde hynny wedi bod i'r Met. Sam Jones ar croesiad a Ryan Reynolds yn tarannu'r bel yn erbyn y postyn. Edwards at Reynolds sydd ddim yn camsefyll, mae wedi troi ddyn Rosco i flanau yn y lledydd i draw at Lewis Rhys. Ryans yn parhau o'r ediad, Rhys yn ôl i fewn, os na ergyd fel un ar ei drwy'r chwyth, o mae wedi mynd o dan Pennock ac mae'n drydedd i'r Met, Lewis Rhys am gamgymeriad gan y golwr. Dwi'n gwybod bod y tir yn llithrig, ond yn sicr mi fydd Pennock yn grac gyda'i hunan. A'r Met yn ymestyn i Mantes. A Lewis Rhys a'i gôl gynta yn y tymor, yn y gyngred. Gydag hanner awr yn weddill o bosib, mae'n amen bellach ar Llansawel. Llansawel dim y Met tair. Y tablet yn cael ei chymryd yn gyflym gan Creifen ar yr ochr draw at Elliot Evans. Nôl at Cybongos na gyflym groesiad. Yn fyr at Creifen, ysodiad at Elliot Evans. Dyw ddim yn camsefyll Elliot Evans yn syth â Pennock am arbediad. Mae dal yn ôl Met. Mae dal yn mae'n gol i'w rwyd i hun. Ac braidd yn anffodus i Llansawel fyna. Wel, mi oedd y bel fel pinball yn y cwrt Cosby. Elliot Evans bron a sgorio. Pennock yn neud yn wych ar arbediad yn gyntaf, ond y bel, dwi'n meddwl, yn dod o di ar un o'r amddiffynwyr taw Creifen sydd yn hawlio'r gol. Dyer. Pas hyfryd reit ar draws y ca at Ace sy'n herio Gibbon sy'n newydd ddod i'r ca. Nôl at Jones, cyflym groesiad. Mae'n groesiad ddwfn at y postyn pella. Peniad nôl ar draws a Tom Price. Wel, mae wedi sgorio yn erbyn i gyn glwb. Gôl gysur, ond gôl bwysig iawn. Gôl gynta Llansawel ers nhw gael i dyrchafu nôl i uwch gyngred Cymru. A fel wedys i, taw gôl gysur, mae'r dorf yn sicr yn codi llais ar gyfer hynny. 5 munud yn weddill, Llansawel 1, Met Caerdydd 4. Jack Clay yn just hyrddio hwnna lawr. Pennock yn penderfynu aros ar un unell. Elliot Evans os y gyfer fan hyn. A Clay yn aros amdani. Neu Morris yn hytrach sydd yn sgorio y 5 i'r Met. A Jake Morris ar y postyn pella yn sgorio'r 5 i'r Met.